сәлеметсіңдер ме, 5-ші сынып оқушылары? Бүгін біз 38, 39, 40 және 41-ші беттегі жаттығуларды орындайтын боламыз. 38-ші бет. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 39-ші бет. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. Өзіңнің досың туралы жаз. 6-ші тапсырма. 6-ші тапсырманың жауабы. 7-ші тапсырма. 7-ші тапсырманың жауабы. 8-ші тапсырма. 8-ші тапсырманың жауабы. 40-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 41-ші бет. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы.